Ta mic testing lila manipam chek ta sok ruk le. Ma. Ithum hili, hipaili manganingai la. Tangkhulna hili saklāk eina khuite, chieina ila hili sakda khui jila. Kha hili meeting vālaga church li pam, church li pam chieina, kathara tui, kathara laabing sāsārailaga iwui atam chi ungta chieina va, athum chi hili tui sārailaga iwui atam chi ungta chieina, ojāna hi shong, aching shong pa hili tui haokila da hāng chieina. Tangkhulna va, khai jila. Tharkhamathengwui tharkhamathenga. Kateo khamakhao khameiya. Makhao chaokhai. Chithāda khai haomo. Chieina ara ithumwui sāda khalei pa hiva makhao chaokhaine da khui jila. Yang. Da ringphāye, chithāda kakhui chila phāye, kaja, ithumwui mirin hi phap matā kajaine. Yo, Vareshiva mamaningmana kaji mangavāmana jila. Yo, Jishu kathi kharing maningkhai tarākha zang jite. Kha ithumna chi mathei jidala chang. Ithumna Jihudibingwui context li ngaida, yo, athum, ithumwui jokes hi culture na phung jidala. Chi Tangkhulwui culture achichurda maningkhangai lei, Shepshiwui culture li ithumwui chi mamaningngai ji. Jihudiwui culture lila athumwui chi ithumli mamaningngai ji. Chilei jila. Jishu longla hāngda lei ji. Hey! Thangmei shārailaga luk eina khumpam mangkhamu jida ji. Ta chi maningkhangai, aram shong maningngai tai jiya. Ma, kha ithumwui culture maningla ji, chieina ithumwui ngasan ngasā hi, athumwui ngasan ngasā hi, kateo ngatei chieina, athum Jihudibingwui ngasan ngasā chi ithumna makhuirar jiwui vang, makhamaningna thāda ji, kha athumla lumlao po khikha sālaga thāda ringphā jila chang, chiwui vang eina, Varivara eina dala, Varivara maningmana kaji, Varivarala leida lei, kala, Varivarana, ya, Sarah nao mavaimada, nao mapharāmada, zingkum 90li nao rākapharā ali Sarahwui ringphā chi, chi Varivarana ringphā khuirāmila, khamaning khuirā, Sarah laugh, kaji te. Chi kajoin rā. Chi pian khanim de chi. Ringkaphā, khanangda khalei, chotda khalei pa chili ringkaphā khuirākhami chieina khamaning samphang chi. Thākha source chiva, Varivara eina kharā dala. Ta chieina ithum hi, chi theiki, aja ishi Tangkhulna phap matālākla. Tangkhulna phap tākhaona khalei jila. Building hi, aja hiwui, hi church kathar pa achon mamang khareli i kakā je kacham pa sāsai. Aja building hi tengte hi, hi shong shong light kapta. Hi church ne da khui jila hi. Tangkhulna ningli hakmeikap chi hi church chi hine da khui jila. Chieina hili rāpam khava chingnu hi. Tharamtheng rekna sir. Church ne da khuihaomo. Kha kachangkhat pa ithumwui phasā hi church ne da khuiki ji. Kazat Delhi, ava market li zatla i church zatda khalei ne da khuiki ji. Ma, sāshimlila zatlala i hi church ne da khuiki ji jila. Kha church building himang building paili church ne khuihaida chili kasat ne jila. A phasā hi church ne da khuisi ja kazat tong hili yangnu. Hiliva church ne jaokida, khangazan rao i kathā. Ji khatek ra. Sāshimliva, na i pāla theila. Chithā, chi, challenge sākazat hi. Hi building hi eina shokkhareo da church mankahai ne ji. Kha church kachangkhat pa hili ngathānda khalei ne, khangathān pava yang. Jubilee chieina, thāda Jubilee hi tarā zangai, athang hili nishiwui, hi ishiwui, host nala hāngmikahai chi, iwui ngalā khuimaramla tarā hāngngai te chi. I mashānda dal ningmong pam thāli tara. Seihā hi sālaga, thāda, in his time, in his time, ji, nawui atamli, nawui atamli da atamlaga, laga mirin pa yup, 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 yup. Tākhangai tā chieina, ta hiya, thākha hiya mangahānkāki jika. Da phaning jino. Chieina, ina lairik pālui chieina, Mangahānkā hila ngahānkāna da hāngchina. Da i ning hi kateokha tangmang phok haisā chi. Ai da khi sāra khala da, mikumo sāhaoda. Kaja achonda hapta akha mamang chili, azak shenglāk rāchitheihai. Chithākha hiwuili ngalānaobing, ili kha kachākbing, asho ha. Ai, ichāva atamna da masāpailam ni, chang, ichāva atamna. Ila Jubilee zangkhavai hi kachungkhala zanghai, pastor bingna ringphāmeikap chi atam hi Jubilee de. Jubilee hili athumna ringphā, athumna va church akhali pamlaga chiwui zingkum 50, 60 kāda, Vareshi sārālaga chiwui ungshungwui ringphā. Arui hili prize kākhui, presentation kākhui pam chi, kazingramwui amahā sārna chi. Akhama kazingramli sāki kaji sārna chi. Arui hili rehearsal na hi. Chili hili ninghorla, khuthingla da pakpam hi. Chapa akhama kazingraobingna, Hungpungpa Hopsan ramla. Amra kashi shimkhurna kakhui miyaolu. Ta hipa hiliva, honda hiwui khayaopa hiliva. Aming laklak pāda, akhama kazingramliva, Tulula khonglaga thāda, akha aming vang sho, Ningreingam chikra ta, te, te, te. Tulu khonglu ning mayungna, da sāki jo, arui amahā sāhaoda, chi horchak mashokpaimada chiwui thā sā, yoki, mi akhali akhana ningshi, sāmiman, ningshi theikhangarok kaji hiva, mikumo ningli mazang, Varivarana ithumli ningli rāzangmilaga, akhama sāki chiwui khikha, amahā khikha sāserda lei jinda, chieina. Pānthei, akhama naramli maphāmeithui kajipa chila. Naramna ningkhamongpa. Kazingramli sāman akhala masamphamra da ningkhamongpa. Leilei. A lei chieina thāda naram church thā rot ratna kaji. Chingri kahai makhalei thāda chikathā chang, chieina apa chili, akhama kazingramli, aming, awui aming vaoshok chieina, naramnaobing. Yo, kathā khi prize khala awui hiya. Awui sāman ya khikhala thāda pung kapāki kaji, thāda thāla lei jila. Chang? Chieina chili kazingrao kahina. Ana chi samphangda khalei khamathā kasā maningmana. Kha ana mili rot marāngasak chieina, mili ali khunta khavai sā chieina, mipā china chitheilaga pangkhangai panglaga seihā sālaga ot sā chieina, ana mayuishi sāsi kaja, ana matok kachup sāsi kaja, aja a hi prize masamphangki kajina. Ana rekkharekwui vang eina, ana yuikashiwui vang eina, aja hi a hi shitkasang pangkashapna. Shitkasang, Vareshiwui shitkasangli rarsang kahai chi awui vang einana. Ningreingam kālu. Chikathāla sā. Chikathāla leiki kajina hi. Kha kazingrampava mazangsālapai chi ithum bichar maningla chang. Kha khi sāman khala kajila matheimana, khamiya mira. Kha maram chi chiwui vangna kaji chila yaruili hāngmi pamki, arui hili ithumli, o hi, hithāda kap, hithāda pamki hi. Hi. Ngathumda sāser kahai morei chi hithāda kapsi khakhekna pamrengla hi. Arui hili, coat suit sākhari kaila aphei khuireisanglaga thāda pamlaga, akhama bichar pamli thāda leishiri eina thāda, ishāmei, ishāmei sāmana. Oi, thā, chithā, chithei pam, ai, ye, hailo. Chang chatnaki de. Phasāwui accident, phasāwui, thāda khamachuk kahai thālei, chang kazāda khalei khi. Ithum tang, mikumo akha sāhaoda hospital li vāyangkha hospital wui khakazā kakhanang chi, thāda ngashei kapam chot kapam chi khikha tekhamatei lei. Laga mi hi, phasā kazā akha, kazāt china rāzā maringluiki kajiwui phipam condition chili rāhaiakhava ning ngatei khangai, hāngphat khangai mar chi. Manglāwui ICU li kapai mei pamyanghaira. Ya, manglāwui ICU la leiya, kathā jinathuma. Phasāwui ICU la lei, manglāwui ICU la lei. Chang, coma eina kapam, hili coma eina kapam, chāzang lei pante. Chaka rā chili preinao kaji. Mishung. Ila coma li hapta khani pamrai. Ai, ayur hi tarākha lei chila chang. Ishiwui hi aja hi Jubilee ne, Jubilee ringphālāk kahaine kha. Athang hili leiman kokhami, kokhami da Jubilee, ithum hi Jubilee ina vā kaji Jubilee, leiman kokhami, kokhami, kokhamiwui tarākha madu jila. Kha Jubilee mayonhailaga kokhami, chi kokhami amthei, Jubilee li na wo shokhaina, ina theishingkhui kahai chi. Preinaopa china church wui, society wui church wui pheisā shupkahai. Laga chi pheisā kapo chi, pheisā shupkahai chi, society chi pheisā shupkahai chi ponaida. Rākapo chi chakshina haida, atui chila manganāpai chi. Chang. Mamiramra jiakha khi khuisāda. Zāsangser, zāmangsangser hailaga ara chi, hi Varivarāwui lanna kaji matheimala, hi da, kakharar chi, tengteng chieina preiva china, ana awui room li kālaga, ashiwui women offering box. Yang, ngavāserla unchi women bing mangvāmala, shanao longbing khikha offering box naowatla, chi kākhuilaga, hi kachangkhatta Varivarāli chi kataoki chi box nda kha, pheisā kapo china chakshinaida, leiman kathao china chakshinaida, Varivarāli ana yangkāla box chi, ana, kasā khavā, box hi shaokahai ke. Ila theiya nali miki kajina kaji hi. Kha hi shong eina makhangarar mathura. Napāna kha khangtheimeira. Da Varivarāli hāngphalaga offering box shaokhailaga mikahai. Da kokhami, kokhami jina, aja ina hāngna, kokhami, Jubilee, Jubilee ji, da Jubilee mi. Jubilee hi ina zangvāserlaga Jubilee kaji ina zangkahai hi 27 kahaira. 27 ngachaili 17 hinava, ina vāserlaga 17wui, chiwui, 27wui chili 17 hinava, lungguili ishiwui ming, aming mazangmana kajiwui problem leisāser. Church Jubilee runo, khuwui Jubilee runo, Jubilee wui ngalung kashunli ishāvāwui aming mazangmana, ishipāwui aming mazangmana kajiwui rorkhamra sir. Mashunga ojā, chi, akui khanukta lei. Ara ithum hi, ithum Vareshibing hi, ithum Vareshibing hi, kazingramwui kharinga lairikli iwui aming kapikha makapikhala kajipa hi maningla church wui Jubilee li, iwui lungguili iwui aming kapikha makapikhala kajipa hi. Tharali Tangkhulna ningchāng hi kapai ning. Thara mayarnao mazangkha ina chiwui eina la, mayarnao, gaharnaobingla mayarnao mazangthuakha, nao pharālaga mayarnao mazangkhava ngalā huingai phokhao. Awui thara haira kajiwui. Chieina kahāngna, thara kazingramli ngathingki kajina. Akhama ram kahaona jing no thara thanala jiki kajina. Ichao mirin chi okthuiki kaji chap chap horchak horchak haina da okthuilaga okthuikina. Ithumpa hi, ithum leisāda khalei tongkha hi kazingramwui amahāna kajipa hi matheila, chili asāki kajipa chi matheila, hipa hina akachangna da chang. Chieina ina achon thāla akha kapi jite. Laa chi kapimanlaga, pung 3 katāli ina kha kapilan. Ina aja ngalā makhuila atam thāda huida khalei nathum ningaina i hi thāda kapina ngalang chāna da i hi thāda pamlaga, huida khaleina da khui jila. Ina phaningda khalei hi, pung 3, pung 4li vāpishonra i. Kaji ina khani, ili chieina, da pilu, kha pilu, nava, da ishāvana hāngde, chieina ina ishāvali, raoshinao. Na khikha matheimana. Thikahai atam tharan piphalunghaora. Chieina ringda leilaga i ringkhuiki kajina. Da ina kasāng khare mapithura. Chieina makapi hi arui ina pastor kha zingkum 2, hapta 3, horchak kahaira. Makapi hi. Chieina ina chili ina laa ungkapi kajina. Laa ungkakapi hi machukchuk, machuklui, machuklui chi. machukluilaga last li ungkatāwui khararchan, ya, hina marānkahai da ina alaa ungpi jina. Kaja, mayarpa hi, shanaopa hi, thāda atamna da thuiphop atamna da yaronnao sāhaoda, ngalānao sāhaoda, awui ningkachāngli okthui tailaga, okthui tailaga, kasuira kahaina, tiaina tākta. Humbung muisu tui kaphung ka tiaina tākta. Kula shilāk eina, ali tiaina kathangda, coma eina, a hi, thāda kathi mahut eina, ana hospital bed li pamda lei. Chieina ana phaningkhuilaga, ya. Ara awui ning hi bed li pipam sālala, ana okthui phaphaola. Chieina okthui phaphailaga ara a thiuki kaji ngachee mi hi okthui phākha kathi ngacheena te. Pastor bing hi atam raida, kazā khanang sālala yanglaga, apreiva naongarāli, ning mateolu, apam chili samphangluira, ithum. Da hāngshapda khalei pastor bing mang te. Ja, thikahai chili athum khi leikhala theila. Makānmi long mathikhangai. Khangachee. Thikahai chili khi leikhala chi matheida ngacheena chila. Tangmang tiaina vaoki jina da. Mipa chila chithā jina, chieina a hi, ya, da ngacheeda ana. Avana apāngli ali singtit khava, thāda ning khalum jidala. Na kazāda, i kazāda, apāngnaoli sing khava, khalum, ninglumdala, chieina ana, ya, ipāngli kasing chi machiholu. I khakrei singakura. Last breath. Kathar khui, mi angun kathar khuihaira da, ngalei ngok pam chiva, akhon eina da ina shāda lei. Da i kathi nganaina kahai jatna. Ningla kacheinaobing mangli ngasothuihaira iwui hi. Da i thi kachang kahai ka, thiuki kaji khana chang da ana phaning mungda leilaga, ali, okay, thākha nana theingai phalungkha kathinaobingwui okathuili vāyanglu ne, da mathichaoranglaga ali kathinaobing apamli khuivā chieina, vāyanglaga, kathinao hithāda chipet haisā chieina, iya, hili chipet sāraida leilu mo. Khangam kharei kashāng kathem katongkha, sinā lupā lan ngasāmkhavai apam chi hi leilu mo. Iramnaobingnava, athumnava, kathili phungvāki sāda, lan chi ngapeisang, ngapeisang pam, kazingramli phungvāki sāda pam. Hili haisālaga hi. Aming kazat tekhamatei chila hili haikānhaila mo, ngalā khamathā chila, yaron khamathā chila hili haitangkānhaila zatsāhaila mo da ana theikhuilaga, ana iya thākha khi kānakhala chang da ana aphaningkhuilaga, ana awui mirin chi haophokluingai jidala. Kathāla awui hi huinā kahaiwui atam rāshokngaida, ana atam chili khi phaning, iya, iwui atam hili chang, sharvabingwui, nashi party wui kangkong. Chang. Kazāda khalei, bed li pida khalei pa china, sharvabingwui sokhamila kahao chong, arui atam hili. Da ana bed li pipanlaga, sharvabingwui seihā sākhami chila ini changngai, da ninglum khangaidala. Kha ali chiwui tanja chila masamphang jidala. Chieina, chiktak chila masamphangda ana, ya, char, chapta char ngarungringhaiya iwui mik, yang, kathāla masāluikapai. Da ana phaninglaga. Kathālala, mayarnao, Tangkhulnaova ning hakhao mo. Athit lamli kazingram mazangmara, meifa vāura kajiwui tanja eina dala, ana upani. Vareshi chi sāsāki akhama, ana, kathālala mei, huinaira iwui shongza hi. Chithāi chilala, marānkahai shongran chiva ina khuiphalungki kajina. Kaja Bible li, "Wages of sin is death," da hāngkahai chi. Moreiwui sāman kathina kaji chi, ana chiwui bed kathi, awui kakazā bed chili pamlaga, ana huinakahai chi theilaga, mashunga. Kathiwui sāman, moreiwui sāman chi ina khuirāna, da marānkahai shongran chiva iwui phalunga, da ana admit ungkasāwui laa. Ila phaningmanlaga, ila ning teingai. Taji ithum hili pamda khaleibing hi, Jubilee kharā eina ithum hi phaningkhuiki kajina, hili sākasai, athang sākasaiwui khikhawui hili pao khamathā mang khikha nganā pam pam maningla, ithum hi kachikathāva thāda, manglāwui ICU li pamda khaleili zangda, manglāwui, manglāwui khet hamkahai, chang, khamā zikahaila leida leira. O, pāng tekhaila leida leira. Kha ithum mi hili matheikharar, mikumowui mikyanli matheikharar da, chieina phaningkhuilaga, ithum Jubilee kharā hi einala, ithum hi machukkhuiserlaga, phaningkhui kachakchaklaga, mi tharā ava onkhavai, ava market li zatlala, Ukhrul hishong hishong zatlala, ithum hi church na da ning hi, church ithumwui phasā hi masāpakhaopaimara da phaninglaga, chili ning malung ringlaga, ja, pingai tili jang. Yo. Jishuna chapa. Tam zangla. Chang. Mikumo akha sāda Jishuna chapa kajila. Mikumo akha sāda ojāna pingaida lei kaji hi. Chili kakai khi maleimana. Chang. Ithum mi, mikumona kaji mamalaipaimana, Vareshi sālala, chang, chieina, mikumo akhana, chieina akhana sāyonlapai, kathāla pheomi khangarok, chimi khangarok kajipa hi, hi sāki kajina, ithum hi, chang, phaptāmi khangarok kaji hi. Arui hi, i hi phākazā lam zārang jina. Achonthangla, ara Tasom CV li, ojā, ithum ngarum pamlui, maningla, la i yamhaoda. Khavā chi ngathor i shimwui eina pung mati makhaili, gari thao khuilaga vālaga, program chi vāzanghailaga, i hanunga, da chiwui kachot chi, kachot chi kapai ni, ajala, hili, program hi leihaoda, noon session pung tharāda makhai hi nangkhavai da thui kazat chi, zatla mazāphā jina. Kathā manglāwui eina jihaoda. Arui hila zangkap leira ya hi. Kasāva masāngai ji, pheisā kachikat eina da Jubilee wui eina kajiwui chi. Mikumo sāda kashivam hi lei kajina da. Nana tamkhuikahai chi kachot chiwui chi. Khi chieina mi shokkhangai kajipa hi. Da, mi kashok hi saklāka. Kha manglāwui eina jihaoda. Manglāwui eina jihaoda, Jesu Khristawui aming singlaga nashi khamongli calendar yorkharāli na khalanrala. Kha movie release sāki kajina da yorkharā chiliva, ai, ishi masāpaimana ji. Khristawui aming singhaiakha, chotlākda. Chieina ithum mi khangamu kharālila, preikhani kharālila. Chu, chu, Khristawui mai yangda, thāda, chithākha akhara zam hangmangpa chila. Na, aja Khristawui mai yang pheomikahai jo. Da Khrista kaji aming hi Vareshibingwui vang panglāk kaji da, ya. Chieina chiwui alung chili ithum hi, thāda mi shok khangarok, mi zang khangarok, kala mi zā mi mang khangarok kajiwui khikha. Chieina, aja Khristawui aming hi sakta khuisa, kala hi aming hi ithum kharing kharakli ithum hi china pheisin sālaga okthuisa, kala awui glorify God nashiwui aja theme kaji hi. Ithum hi aja hi Vareshiwui vang attraction da, ya. Attraction chi, vānao khalen sākha, vānao khalen sākha, na hishong nei kharei mi sārailaga alungchang chili malum hithāda pam. Hithāda pamdala. Vānaoli china attract sādala. Malum chi kasai kathāda pamsi kajiva, vānao khipāna theira khala. Yang, kha hithāda pam chieina vānaona kachang nei da paikharā chi rākhamana chi, yang. Chieina Vareshi ithumbing hila, Vareshi sāi da kasā kashimli pamtilaga kaphā kasāna da kasā da pamkhava, khipāna theiuki da, yang. Chieina Vareshi kasā hi ithum hi, akha eina akha ngachon khangarok, hishong sākhangarok, ithum pheipāng ngavengaroklaga kashika okathuili chithāda kasā atamna, na hi Vareshiwui vang attraction khikha sā chieina, chili sāman samphangki jida. Vareshiwui attraction na tengla naobingna haitongnao chi lam pampaimada. Vareshiwui attraction na ngatei jidala, kaphā kasā khikha mi zā mi mang thei, ithum hi Vareshiwui attraction sāda okthuisersa kaji hi hāngngaina, aram atam leisākha chili lakshi kate ithum manarumnaosa ningshihaira.